Яны страцілі радзіму, але не страцілі надзею. Месяц я волонтерил на границе Польши и Украины, помогая беженцам. Праз пераслед у Беларусі яны былі вымушаныя пакінуць краіну. Але калі Расея напала на Украіну ў 2022 годзе, яны прынялі рашэнне змагацца. Давайте попробуем. Я не уверен, что у меня это получится, но по отзывам мне говорили, что у тебя классно получается. Я начал уже развиваться в этом направлении как инструктор, там много читать, смотреть. Полк Каліноўскага. Гэта беларусы, якія ўзялі ў рукі зброю, каб абараніць свабодную Украіну. А ў будучыні вызваліць сваю радзіму. Появляется ощущение, что ты чего-то достиг, да, что ты часть чего-то большего, что работает на добро и во благо. Глядзіце гісторыю тых, хто не здаўся, у новым праекце Белсату «Ваяры і валанцёры». Прэм'ера у панядзелак а 21 гадзіне.